Kalau melawak lama. Bang, anterin Mimin pulang ya? Iya. Mimin bingung nih gimana ngomong sama orang tua Mimin. Ya lo ngomong aja baik-baik. Bilang tadi lo nolongin orang. Terus gara-gara buru-buru. Bang, nggak usah diceritain kan Mimin tahu detailnya. Assalamualaikum. Orangnya kagak ada kali ya, Yan? Sebentar, Mak. Mungkin lagi di kamar mandi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emak, ada apa ya? Ini, Mak mau ngasih kebayanya si Tati buat elu. Kebaya Tati? Iya. Emang kenapa? Nggak usah, Mak. Saya takut. Takut kenapa? Ntar tiap kali saya make, arwahnya Tati marah lagi sama saya. Deh, Mak. Saya mau masak dulu. Iya, nggak apa-apa. Maaf ya. Gimana ya, Yan? Kasih siapa lagi, Mak bingung. Mak, kalau nggak keberatan, kebayanya buat saya aja ya, Mak. Kan tadi di rumah udah dicobain sama lo. Kepanjangan kan? Soalnya si Tati kan orangnya tinggi. Kalau lo kan kagak tinggi. Kalau kepanjangan, saya kan bisa potong sama jahit lagi, Mak. Betul? Nah, kebenaran dah lo. Mancing yuk. Enggak, gua mau ke pasar. Ngapain? Gua mau betulin jam. Batu-batanya udah habis. Lu Beh, mendingan ikut yuk sekalian jalan-jalan. Bosan Beh mancing terus. Pancingan gua bagaimana deh? Gampang tuh Beh, titipin aja rumah Pak Haji. Tuh saya juga pancingan sama sepeda ada di dalam. Oh gitu ya? Ya. Des, kemana? Habis muter-muter, Pak, nyari motornya Mimin. Emang motor Mimin kenapa? Motornya Mimin hilang, Pak Haji. Hah? Hilang? Kompakan. Ya udah tuh Pak Haji, Pak, Beh, entis ke pangkalan dulu ya. Hati-hati ya, Tis. Ya, Pak. Berangkat. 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 Ya udah, Rat. Gua titipin ini. Motornya si Mimin nggak ketemu, Pur. Gue udah tahu. Si Ojak sekarang lagi nganterin si Mimin ke kantor polisi. Katanya mau lapor. Itu gue juga udah tahu. Itu tadi gue yang ngasih saran ke Ojak. Soalnya, Tis, motor kalau udah hilang, itu harapan baliknya itu tipis. Ya, bikin capek lah nyari-nyari. Pur. Kamu tuh jangan ngomong gitu atuh, Pur. Kalau kedengeran sama si Mimin, bisa marah dia sama kamu. Loh, biarin aja marah. Toh gue cuman nyampein fakta. Tis, jangankan motor hilang 2 jam. Motor hilang 10 menit aja langsung udah amblas dibongkar sama pelakunya. Jadi onderdil. Piye, Jal? Ngapa kagak minta diantar tukang ojek aja sih? Pan udah ketemu si Tisna, tinggal manggil ojek, manggil si Pur. Lu mau bayar ongkos ojeknya? Ngapa gue yang bayar? Lu! Lu, udah tuh Beh, Ji. Segitu aja jadi ribut ah. Kalau gue kan mau naik bajai, Ji. Gue mau naik ojek nih. Bajai. Ojek! Bajai. Ojek! Stop! Jalan, Jangan apa stop. jalan. Mimin, Mimin takut. ngapain lu mesti takut? Yang takut sama polisi itu penjahat. Kan lu kagak salah. Yuk. Iya sih, tapi kan Udah yuk gue temenin. Yuk. ayo. Assalamualaikum. Hah, begini nih kalau perginya naik bajai, nunggu dulu. Lu sabar dikit ngapa? Baru berdiri sebentar aja udah gelisah lo. Kayak kacang direbus sebiji. Ulu, memangnya kenapa Ji kalau kacang direbus satu atuh? Loncat sono, loncat sini. Lu bajai. No, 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 bajai no. No, apa gue bilang? Lu kagak sabaran sih. Mana, Bang? Ke pasar berapa? 50. Mahal amat, 30. Naikin dah. 35. Naikin dikit deh. 36. Dikit amat. Tadi lu bilang naikin dikit. Oh kagak? Ya udah. Di, Em. Be. Ayo, let's go. Tanda tangan sini, Bu. Di sini. Iya. Baik, Pak Ojak, Bu Mimin, laporan sudah saya buat. Kami akan mengabari Bu Mimin perkembangan di lapangan. Ya, Pak, makasih Pak. Oh iya, sama-sama. Makasih ya, Pak. Lu geser sono ngapa? Gua kejepit nih ah. Lah, ngapa berhenti di sini? Mogok, Pak. Lah terus gimana? Maaf, Pak, terpaksa harus berhenti di sini. Nggak bisa ditunggu sebentar, Bang. Enggak, Pak. Bajai kalau mogok lama. Bang, anterin Mimin pulang ya. Iya. Mimin bingung nih gimana ngomong sama orang tua Mimin. Ya lo ngomong aja baik-baik. Bilang tadi lu nolongin orang. Terus gara-gara buru-buru. Bang. Hah? Nggak usah diceritain kan Mimin tahu detailnya. Yaudah. Naik ojek, kagak begini jadinya. Maksud lu apa ngomong kayak gitu? Elo, babe, udah tuh udah, jangan nyari kesalahan. Kalau udah mogok ya mogok aja, nyari lagi aja bajai yang lain. Tadinya mau gua ngajak si Odi, kagak ngajak lu aja mau ikut. Erot, siapa yang mau ngikut? Dia yang ngajak gua. Elo, udah tuh jangan berantem. Udah nunggu bajai yang lain aja. Ah. Tuh, bajai tuh, bajai yang lain udah datang. Tok, tok, Bang. Jadi, lu tanya dulu, tuh bajai suka mogok apa kagak? Diam lu, Im. Jak. Udah bikin laporannya. Udah. Jak, lu harus percaya sama gue, Jak. Motor kalau udah hilang, itu susah baliknya. Ikhlasin aja. Min, Lo ngeledek gua. Siapa yang ngeledek lu? Gue cuma nyampein fakta. Terus sekarang mau lo apa? Lu yang punya apa? Lo tuh mulut gak berani sekolah aja. Udah. Pada kayak anak kecil aja lu berantem, lu juga kelewatan, Pur. Ah, udah. Apa lu? Udah. Oh. Sampai lah. Lo, Ji. Kenapa? Dompet gua mana ya, Di? Lu gimana sih, Rot? Ngajak ke pasar kagak bawa dompet. Gua lupa, Im. Terus bagaimana ini? Di, lu punya duit kagak? Ada, Ji. Cuman 10.000. Lu, Im? Dah, gua lagi ketempuan. nganterin si Mimin pulang. Lah, Min, lu bukan pulang sendiri. Pakai segala minta.